один человек из наших соотечественников не был включён. Вай махкахойх цхьа а вацара маьрша баьхначу йийсархойн тептарехь. Цул совнах, и чаптар дийцаре деш цхьана кепара къа дина дац, нохчи вийначун метта цхьаъ мукъане нохчи я кавказхо хийца везара аьлла. Намёка на то, чтобы взамен на убийцу чеченца освободить хоть одного чеченца или кавказца. И эти высказывания совершенно верны. ХӀара критика дукха чӀогӀа нийса ю. Цара бохург шеко йоцуш нийса ду. Хийцарх тептарх лаьцна дуккха а хеттарш дуьсу. Цхьа вагон, жима ворда. Нохчийн диаспоро ден хеттарш вуно чӀогӀа бух болуш ду. Дерриг а нийса ду. РогӀера хуьйцучу тептаршкахь теша лаьа, уьш хир бу аьлла. Цу тӀехь къахьега деза. Аша цӀераш йохурш цу тӀехь хила безаш бу. Очень хочется надеяться, что они всё-таки будут. И надо в этом плане работать. Конечно, те, о ком вы сказали, должны быть